Hola, internauta. ¿Te has perdido en los rocambolescos caminos de la web y por alguna extraña razón has llegado hasta aquí? Te cuento que estamos al interior de mi biblioteca. Si alzas la vista al cielo verás las estrellas, porque aquí no hay techo alguno que cubra a los astros. Y si miras a un costado, te encontrarás con una fogata que ilumina y abriga mis libros con cautela. Es la fogata cósmica, un fuego que permanece encendido mientras se mantengan ocultos los grandes misterios del universo. Si pones atención, podrás oír la lluvia cayendo afuera, porque al mismo tiempo también está lloviendo, porque aquí las cosas pueden ser y no ser bajo el mismo respecto. Acompáñame a descubrir las curiosidades más extraordinarias de la realidad. ¿Cuántas veces piensas en el Imperio Romano? Se convirtió primero en un viral de habla inglesa, para luego pasar al español y a otros idiomas. En breves clips de videos, mujeres generalmente jóvenes le preguntaban a sus hermanos, padres o parejas acerca de cada cuánto tiempo pensaban ellos en el Imperio Romano, como si fuera un secreto a voces que a los hombres nos gusta esa parte de la historia. Más correctamente debiera hablarse de la antigua Roma en vez de solo el Imperio Romano. En la historiografía se tiende a dividir este tiempo de la Roma de Occidente en monarquía, república e imperio, siendo estas dos últimas las etapas con mayor interés popular, toda vez que en ellas desfilan nombres que quedaron inmortalizados para siempre, tales como Julio César, Cicerón, Pompeyo, César Augusto, Nerón o Constantino, que cristianiza el imperio. Las historias de estos tiempos son sumamente trascendentes porque en ellas hay guerra, competencia, corrupción, conspiraciones, honor, deshonra, pero también grandeza jurídica e ingenieril. Porque sí, los romanos antiguos se caracterizaron en la administración de justicia, como también en la construcción de tremendas hazañas urbanas, desde grandes templos y casas patricias hasta soluciones hidráulicas como el acueducto o el alcantarillado. Si usted toma una novela histórica sobre la antigua Roma de autores exitosos a nivel mundial contemporáneos, como el español Santiago Posteguillo o el inglés Robert Harris, va a notar en cierto momento de la lectura que ya no sabe si lo que está contemplando es una intriga política de hace 2000 años o simplemente un asunto que pasó la semana pasada. Porque las similitudes saltan a la vista en cada página, en cada párrafo, en cada oración. Algunos hombres más jóvenes que nacimos en la década de los 90 o a principios del 2000 crecimos jugando videojuegos de culto a estas alturas sobre el Imperio Romano. Entre ellos se encuentra la legendaria serie Caesar, en donde te convertías en un funcionario romano encargado de construir una ciudad. Y entonces te obsesionabas y comprendías las dificultades de gobernar, el problema del dinero y la política. Sin duda que el tema de la antigua Roma, sea por la razón que sea, atrae más a los hombres que a las mujeres, pero en los tiempos que corren existen féminas romanistas de gran calibre en el mundo académico, tales como la fascinante inglesa de Cambridge, Mary Beard, o incluso a nivel local, la chilena Catalina Balmaceda, cuyas clases hacen furor en la Universidad Católica. ¿Te está gustando el contenido de este podcast? Te invito a que le eches una mirada a patagoniafreewell.com y a que descubras decenas de cursos virtuales sobre ciencias y humanidades. Aprenderás en ellos acerca de justicia, astronomía,
física, teología, filosofía, entre otras fascinantes disciplinas. Así como libros exclusivos editados bajo el sello PFW Publishing, escritos por mí. Y ahora sigue disfrutando este viaje sideral junto al calor de la fogata cósmica. En una entrevista para el Mercurio de hace algunos meses atrás, la historiadora Balmaceda criticó el sistema educacional escolar chileno, donde los estudios clásicos, esto es Grecia y Roma fundamentalmente, están cada vez más marginados en Chile. Se eliminan de los programas, se les recortan recursos. Incluso, confesaba ella, que los alumnos que ella recibía en la universidad habían estudiado la Roma antigua por última vez en séptimo básico. Yo tengo la fortuna de haber egresado antes del colegio y no haberme encontrado con esta mediocridad que francamente no tiene parangón. Y por eso es preciso preguntarse qué clase de país elimina los estudios clásicos de la enseñanza media, cuando se trata de una de las 3 columnas vertebrales de nuestra civilización occidental, junto con el cristianismo y el acervo de los pueblos indoeuropeos. Bueno, de estos últimos, ¿qué podemos decir? También hoy se encuentran prácticamente borrados de los programas adolescentes. ¿Qué se pretende con esto? ¿Qué hay detrás de esta grosera omisión? Balmaceda menciona que, lamentablemente, en esto no solo hay problemas de presupuesto, sino que también hay un elemento ideológico muy fuerte, porque nada en la enseñanza de la historia, dice ella, es casual. Los modelos y prioridades cambian. Lo que antes se veía como patrimonio y herencia cultural, hoy se puede llegar a ver como una suerte de colonización. Y eso, dice Balmaceda, es una gran pena, porque perdemos una oportunidad de entendernos mejor, nos guste o no. Yo no sería tan parsimonioso como la profesora Balmaceda y puedo decir sin medias tintas que lo que se está intentando aquí es borrar nuestra identidad europeo-occidental, privilegiando la enseñanza acerca de los pueblos prehispánicos y cosas varias. Pero pese a quien le pese, ¿alguien cree posible comparar los diálogos de Cicerón con balbuceos varios emitidos por hombres cubiertos de grasa de lobo marino, moviéndose por entre las costas chilenas? Quiéranlo o no, la cultura intelectual es occidental, no es una mentalidad indígena, nunca lo fue, a pesar de que por nuestras venas corra sangre de pueblos prehispánicos. Nuestro idioma es el español, pensamos en español, nuestras creencias son cristianas y nuestros valores políticos se fundan en el clasicismo europeo. Alguien podría intentar bajarme 3 cambios diciendo que estas materias no están borradas del programa y que se pasan justo antes de ingresar a la enseñanza media. Pero alguien en su sano juicio piensa que un niño de 10 o 12 años está preparado mentalmente para comprender siquiera algún atisbo de la trascendencia de la antigua Roma o la antigua Grecia. No nos miremos la suerte entre gitanos. Sería bueno que terminemos de una vez por todas con esta nueva y venenosa obsesión de reverenciar artificiosamente lo ancestral autóctono por sobre lo europeo en todos los ámbitos sociales y comprender que ambos son aspectos de nuestra identidad y que a nivel intelectual, filosófico, teológico, la complejidad y profundidad europea es indiscutible. Lo autóctono, en cambio, puede notarse en otras cosas como en ciertos rasgos físicos, costumbres, palabras o mitos pintorescos, que también es bueno recordarlo, pero nunca sobre pretexto de silenciar la otra gran parte de lo que somos como chilenos. Este podcast es un anexo que forma parte del curso audiovisual Crimen y Castigo en la Antigua Roma, en donde podrás conocer un gran barrido histórico desde la fundación de Roma hasta su ocaso en Occidente. Descubrirás escándalos de corrupción, complots políticos, el tratamiento jurídico de delitos como el homicidio o el robo, la persecución de los cristianos, el desenfreno de los emperadores y mucho más. Como todos los contenidos enseñados en PFW, este curso no contiene prerequisitos y están invitadas todas las personas de cualquier parte del mundo a disfrutar de él, ya disponible para inscripción.